Oke kawan, kita jumpa lagi dan selamat sore. Kita lagi turun spot lagi, coba nganting kemana di Pandalan. Kita anting Gunung Sintar sawah. Sekarang kita sudah di spot. Kita matahari lagi panas. Kita tunggu dulu. Jadi kita nyanggong. Sempat ada target yang dekat. Mari kita shoot. Oke, mantap. Dukung terus kawan-kawanku, bertambah semangat bikin kontennya. Wajahnya terlalu ceria, panas matahari. Ini ada teman yang di tandangan. Oke, saksikan terus kan. Headshot. Bikin. Oke. Mana nih? Itu. Telat, tekor. Headshot di situ. Shot. Ya, 6 setengah mati. Oke, lama dicari baru ketemu. Masih hidup, masih bertahan. Kenapa sampai di situ? Oke, lagi. Tidak. Oke kawan, kita sudah pulang. Cuma sebentar saja. Kita ambil secukupnya. Ada 4 ekor. Sudah kita di rumah. Teman dengan mode 38. Kawan.